Rodo, yobo faude. We barodo, faude. We barodo, fauda. Ye barodo, yobo faude. We barodo, faude. We barodo, faudamba. Kondre we barodo, yobo faude. We barodo, faude. We barodo, fauda. Kondre we barodo, yobo faude. We barodo, faude. We barodo, fauda. Kondre we barodo, yobo faude. Trove watra na gorombe de maisa, trove watra na gorombe de maisa, mama no mandiwe, goro no mandiwe jiwiwanu. Trove watra na gorombe de maisa, trove watra na gorombe de maisa, mama no mandiwe. Pañao de cambio, vino maco, jengeloyo, vino maco, mami nene servisa bita kifa malibita, midondro tuego, vino maco. Año de cambio, no maco, llegue el hoyo, no maco, mami de service habita qui fama libita, donde dueño. Sabe du d'appeler, sabe du neni na camera un cadoro. Sabe du d'appeler, sabe du neni na camera un cadoro. Yeah, vaya sabe du d'appeler, sabe du neni na camera un cadoro. Pichu un srefo, don't make you one kofo. Aye, Sajina Doro. Aye, Sajina Doro. Aye. Chema pichu un srefo, don't make you one kofo. Aye, Sajina Doro. Aye, Sajina Doro. Aye. Nyafaro, nyafaraisa. Mama die. Odi mensen, goeiedag, goeiemorgen, goedenavond. We baro die met tako die na nefa ta. Obia, garo, kovo, kaba fu kabra, profe. Dat na mi. Me baro die inewan bigis masata lontu. En me baro die tune. Ala de bradansi sa anga de kovo fonu sa. Tek atenti de fu kjaru kont vis a televisie, a telefoon. A radio station. Me baro wan biodi. Mi piki fu piki, mi piki fu gro, mi piki fu busi, mi piki fu liwa, mi piki fu loktu, mi piki fu sabada. E bar odigi iniwan bigis ma satalontu na ngala les piki anga sakafasi. E bar odigi de bigis ma funu anga la les piki na sakafasi. Mensen, vandaag is zondag 12 mei 2024. Vandaag is zondag, mensen. Me bar wan bigi oda pena sena kondre. Odi da pena sena kondre jugu na sena mensen. Odi. Maar utek ade, utek anet, utek abakana, po udera pe na para pasi da pe kwekeloos weg. Overal onszelf, 4 kinderen, alle president Santi, de doti, len tutu, alle de president pe na para se me baru da pe wan bigi odi. En des bara pe na in a foto me baru da pe wan bigi odi tu da pe na in a, ano direct in a hartstand van foto. Maar dat je pas voor een kapal kan wacht Ibrahim zich laat toepassen. Sorry point. Alle de president pe Abra Brochi.
me baru ala pe mo bigi odi en de Benelux groet ik iedereen. In de binnenstad groet ik iedereen daar zo in Suriname. Mensen in groot Paramaribo. Odi. Me baru sprape op odi na Frans Guyana. Celine. Veronica alas Daniel Ariado alas alas sprape in Frans Guyana me baru bigi odi tine tapaso de bakaralisi. En me baru sprape da penna ini. Holland Kodrep, Zwolle, Lelystad, Utrecht, Groningen, Arnhem. Mag de bemre dape alalis barape me baro en Arnhem me no kala nenati me baro alamala wa bigi oditi de tapasso de bakara disi en de mensen zo in Frankrijk odi les peki graina nga saka Mels Daniel en Julius odi alas barape Bayo odi alas barape en Paris me baro wa bigi oditi de tapasso de bakara disi. Vandaag is 12 weer Mei 2024, zondag mensen, odi, mensen die wat abra, voor mensen. Odi, bikasi walosa ne, go walosa, kost toch, man verstaan, asante. Maar waar gaan we over die voordoes praten? De voordoe, de go convo. Want voordoe na, want groen convo mensen. Maar we zullen wat papa si dat pebra sisa, op sa bossa ni. Moitori, Juna eerste plaats. Alle drie staan naar tweede plaats. Juna eerste plaats. Mausabi en dan tata na eerste plaats. Fujitangi en Axiparon en Bribi ini na tata. Maar eerste plaats na you sa you must Bribi ta fu Yusrefi, Lobby Yusrefi en Taki Archie Sang you Firi Etegi you Fudu en Faim Waka en Faim Nyang Faim Dri. Alasani, im archi na yufiri. Inam archi na trasani. But if you go archi trasani, brother Sisa, kom taki disi. If you go archi na sani sas by chako jiyu, of sa ye yere, of sa you shi, ma ye shi ye yere. Verstaan, brother Sisa. Maar isching, e piki, wan trasani, nanga asem sani, saka de iere sa shima igiwa iwa hetra so fasi. En so teso ete yi meki awaka pasi wapa mada imusu beni iwa stam en sek sa na wi so te alalisi en daarom tesma taki deno sabi deno kisi dan anokang metak anokang omdat zij het opbrazen samo juwa tori ja even. Zolang je gos don fechwa obia sama. Top. Want ekte, de metak obia ekte na de wasa de kadesre obia man of jiresre aning obia man anga basi. Dano obia man dano basi. Mana de wasa na tata senko jiu sa na tata no aksimoni sa na tata no sere jiu tu eigenlijk. Sa na tata jiu to. Dan ta obia ta yita ki luku. Disi imbe abi en isheng de taki nomina membre of nomino sabi. Ivasta. Membre kanine membre ma tepoti e de bona fasi da de kovo fu yusre o chare ko yitaki ya mi be sorry dati. Dat say ma samotego wasa ja so ela. A obia ma tai ko ta luku jiu to. Meeste sani, kutak, 90, 95, 80. Na sayo sabi ka ba? Masaya go yere no na bevestiging. Want alastan sa obia tegi to brasisa. A obia a kovo for you. Tegi yo sa tika ba? En na kovo for you, e teya obia isora obia luku so tegi so sani. Iwestan, wat mi sore de sani ka ba? Asabi. Mana yere no sabi, mino ma fe misre. Yele. Ama bari bitaki mino man membre apisito dati, mino makare. Wat saya say satan brasisa. If you tell that ino ma fe misre of ino sabi. Dan a konvo no a obiatu e shitaki wasano de buanga yo. Ikosta. En dido amoro betri taki mine mebre en sukufu karaboskopu ko baka ini de akside kovo u charaboskopu ko baka jimi memishi san miyere u charaba en ako de kovo charakopu yo
Exact. Omdat celebratie sa. Kon voto. Sote sote chabos ko fu yaro kare kojiyo. Kare de je tu trilesi. Want isa usapo sa jam celebratie sa. Kon vo abi pasensi ara. Kon vo abi pasensi. Na wili bisma danga longa esi. Danga longa esi. Omdat say de wili danga longa esi. Te ade mu vudu unedu. Mata no te bigi kwishu. To, they want lono. They want to make it samus pesa esesi. Maar je vergiet was aan het. Je vergiet was aan dat die. Aboskopo beji you olanga denken ba. Maar you, I edebe de want trase. Of kan de something, you no be sabi, you no ben abina. A denki dat akovo e bedoel. Of you no ben put you edening. Fu arti en fu gosdo denki sa rapisitori sa akovo e chakojiyo. En dan to brasisa. Wansan ide. Taki wile klibisama. We vergeten esi. We vergeten SSC. En taki we vergeten. Uno wani taki uno wan jugu tumsi for jugu. Tersi takwa sande tumsi for jugu. Dat we suku vlong. Dat we suku vergeten. Of tewe shi, dat we play uno shi. Tewe yere, we play no yere. Tewe smeri, we play no smeri. Ma yere mo shi mo do alas o se. En dape akovo eko atibro wat akovo like me sore so me do so. En epiki. Dat te wantende dat te yaba kovo van nodu. Akovo nes piti se fai botu. De wansan e kovo te kovo an barco ede. Men vrede. Sa vrede. Na you say e waka kom. Because you na kovo kovo na you na yoka na you ino. Vrede noti. En dan brasa me tegunu. Brasa Yusuf altijd. Luku Yusuf in spirit. Altijd deze avion. Emi na mooi manier, mooi uma. Mi abisabi. Because mina konvo na mi. E konvo abisabi se wakana na mi. Dat betekent mi abasem sabi. Ta yuru doro a konvo sa kon du en roko. En a trasa sa weer lobe doet op brasa. Mino man doe ik, mino sabi fa. Maar je kies. Akobo ja bosko buko jimba. Sorry ba. Maar je vreemd go do side. Alasande lete anu. Lete fesi. Ibastan. Maar toch. You e vrede fuwaka en apasi. Fusa so. Fusa. Sai me kidat je vrede. Next to de vrede to brasi to. Asonte kom wir libis ma ulesi. Mit reflexi. Mi reflect dat brasisa ulesi. Mi reflexi ulesi. Omdat zijde. So te lukuta asa apasi fara. Asa pemo fena sandisi. Da. Atense go te aksi de ko ta lukum. U podimi tapo apasi ma mino sa fam wa ken boom. Luku tamara of trap tamara mogo en me begu na ngale speaking fasi ukanga me. Isa fale kovo briti. Omdat zijde, le fa me te udobra in a verleden in de video voor me. Taki kovo nana jata jiwi kovo fu charum tap apasi fu begeleid uno. Dat was taki uno mus roko aan den kovo. Poda roko. Je was dan? Poda roko. Na lekte iedereen taki So toko de tapa prasi voor je. Dot sa de tapa prasi. Dot ipen alon nonsense iedereen ala so sani. Pupa ala sa de tapa prasi. Sa kove sorry dape. Imkrimi jari doti. Papa van mama van doti. Chabos kopu ji yutak luku. Imkrimi presi gimi. Imkrimi.
Maar ik zou pas kopen met doen next sange. Je tak je sana sani. Sana mo osre sami dren so. If you no sabi actie. Je verstaan? Maar je kan denken dat je iedereen in prasi doti. Zo ten zo te. If iedereen dat je oso doti. Zo ten na je oso maar zo ten na je cheese refi. Je verstaan? En te akovo sorry a pisi dati to. A papagano van mamagano. Dat wat tak je nem. En ik kan lukken naar door situation. Ipi do san dape. Grâce gros dape. Ala so sani. Dit is pas prasi voor je. Tuurlijk, mama van doet die, papa van doet die ook takamai. Zo'n tijd zo resleef. Ik was dan brasisa. En die do brasisa, dat we gaan tapaturi fu. Dere fodu. Lugu brada. Zo'n tijd zo te wini bisma. Zo'n tijd zo libisma. Ei taksani. Maar die no sabi abra sade taki. Zo'n tijd den. Lobi taki den leri. Of zo'n ding de jere. Dat ik tak baka. Dat trouwens jere de play a sem recorder, a sem tape e play go doro, dan a sem manipulatie, a sem urusani san no de so famus de. Luku, ya bi one fodu, to, one ding, en hoe sabi tak fodu, e waka, en posu en oso na wan dagwe sneki. Maar zo'n ten sama. Abina neige tak ini wan dagwe sneki de shi. Efe na wan fodu dape. Luko wan fodu. Luko. Na leki wan sambe de ta Facebook pe wan dagwe sneki ek gota pas majari. Yera asama say te pas ataki. Ha? Des mij ding na dagwe sneki. Fadu sabi. Fadu sabi is not ding. Je verstaan? En daarom bransisa. Ano ala dagwes neki sa ye shi na wan oso fuang akonvo sa dek sa we kap fodu. Verstaan? Awan sang yumusu wan demokari. Sa musu imusluku sa altijd ano altijd, maar zo'n ten meeste geval, heeft je problema in familie. Na kier voor doen. A kier voor doen, na one den sang, you don't make it spot wangen. Zo'n ten, maar me doen samen taki. Zo'n ten top balans is dat. Sami wan tegen no, taki zo'n libisema, te you go na den, fugo. De tagi ya tia wan kir fodu. Dat de tegi wa rollome. Anga sa imusudu. Maar roko. Fua kir fodu. Fudu. Anabi furu fudu. Anabi happy sani fudu. Solanga. Abigi sani. To Francisa. Abigi sani samus pesa. Prase me sena sa isi pa me nou. Dwen ete. Mama dwen direct. A bigi sa ni sa mus pesa. En sa umus fenit sa ikan fenit of Francisa. Na pe akir fodu. Pa go. Pa hankra. Want te wet akir fodu. Na wan dagwe sneki. Pe wan konfo. E wakane tapu. Ni oso da pe sama. Go. Kiring. Morofu de naking nanga ouro want kapena ouro nakanga tiki om dat zijde ons sabi dagwe sneki anwan giftige slang anwan sneki sang e value aan. Je verstaan? Morofu teshi want dagwe sneki son te se kruipi strabi te ketting. Obas dong e sribi of een lukulontu. Verstaan? Dan zeide libisma een vereniging voeren. Een vereniging voor godu sa de mus dujeng. Maar moro voeren a pisi dati to bransisa. Zeide libisma een vrede godujeng.
Omdat die een manipulatie voor de kwakzalvers en de ones aan ons notifing dat de go do dat de tak de jebisma. Jebisma in a pisita ki teresma ba next no do. Want tusani, so tena drisani. Wang na rokoveng. Wang tawaka kong e asi a osofeno a libisma se bane tapu musu wakakong herken a obiama musu herken asmanati dat na disi na pa afodu ankra. Te dat pasa eerste san, tweede san, derde san, zo is vierde san nie. Eerste san. You musu karamako mekabarko takaye accessa wani bagarati dayogo ji unogo du sapete ikuniara want solisi na yetra so sapaka te de kwa du for brara sisa the one say play obiama uno texame taki want ana alasan na sel ana alasan na say waka mana opoflage me juro Archibuera. Tama wakakora mote I pego. Sawani, sawandu. Ifesa, mersa bal. Yo jewan de doso. Wan sinit neti. A sinit neti, anu het neti langa. Wan yuro afutu yakaba. Ata malaveng, chale go beri. Eva wana prisiri, injo prisiri. Eva takita awanso afuden. Mamoro furu solanga abige sanfento tering tak ade. Jawa yang Jawa wasi Jawa yang Jawa dringi. A herkenning. Diwawani. Data wane aksi. Who make me also. Teki wa planga. Neti wa kandra teki wa planga make me also. So ten son to sashimi. Ifa stambra sisa. Dati na pisi fa afodu. Ma so ten so de teres mari se gwa. De wan sa problema afodu. Tere go solicito. Dan na ome wiki heel familie moest dappen. 20.000 familie moest dappen. Anders zou ik konego. Na lali cool. Na lei. Want if allemaal de feefi no de dappen je wordt dikkie den grebi over make that come back. Asom denk je te obia on kwaksa wat tegen de sandisi. Na de sandisi accident. Uno tapu mo te go festival obia man. Of obia uma. Uno tapu mo slefi. Uno go frere tu. Gwago ouro, gwago chapu, gwago gong. Tapa obia sama. Gwago anga de smafi you bibo kwa make de wakakanga. So there was another them barco, them tegi, them pick it up, gwe. Omdat dat is marisi, de kwakzalver die ze de oplichters, make asani dat is sama, vrede, voor luku den sting, voor dusare musudu. Want zo'n motego was aan je brada. Zo'n dat mijn kota patra, voor zij play voor dat betreft daar. Dat we kunnen moro belangrijk komen, pikje aan belangrijk. We moro tra onderwan. Na awansa de mij teki voor roko, voor chamoniko, asweri gado. Ano wan fodo ara. Yere ja no fodo. Awan snake, awan dagwa snake, e waka ko. Achino, e waka ko, ma dagwa snake. Tap po yorke wakane tapu. Po yorke wakatapeng. Ova. Desama, tekiwan dagwa snake, na pere fini. De guaber panye, hengo, de guaber panye.
Teki wan yoka. Pot ne tapu. Haha. Dat de teke fu. Sontes mij teke fu roko. Sontes mij teke fu. Chamoni kon. Iwasta. En furu ding. Furu ding. De roko hangen. De taxani. Hangen de mofo. So. En dat de DC top branches, this is not one thing. San sonte. Te atina family. Dat sonte. Wa obiaka gong. Sa no sabi furu be. Sa no si furu. Kala shi dagwe. Ama sore. Wat ame wakako. Ama ne kole kwa. Wa yoka. Ame kole kwa sneki. Kosori. Kosora obia. Da obia prakseri. Aso genaamde obias. Maar kan de abi kizo sabi akashi kizo. De bigis maar sabi abi kashi kizo. Da ayoka sore. Sora sneki. Da asmanisi. Tak hey. I'll kill for you abi. No. Dido. The eye for you. The machita ondro doti. Pe dungru. Libis manu magot na. Even no mash in my shasalati. Ma furu ding. Na be asabi. En da wan trawa de baka. Na wiswang. E koplele kwa sneki wa dagwe. Mana yoka tu dope. Mana wiswang. Isobra, ya tu yoka. Sa mago teki yoka belpe na dagwe sneki. Asweri wang. Sa de teki furoko en chamoni kontu. Na wasa let bij teki dogri. Dat you know toch? I wish one. Dat allow you. Ala net allow you. Tego luku. Da okoplay ena la foto. No. De sa foto do okoplay to you. Maar te abi bu ai fushi to bransi sa to. Achi buara. Ta obia fu you. Na wansa na tata seko you. Dat deze rokara voor de kong. Tapalibisa ma meka barko bikasi te roketo. If kara kong, ano takis batak de roko for da de wasi wang. Ha! De wasi da, de matak de masita sanji, suso wasi. Ate avot ika lomo pona pe esesi da utama, asmana pe. No sabi notifeng. Na lasje la shooting. En dan moet je zelf voor you, a betri long. Je verstaan? Betri long, am dat zijde. In a was, in a was fodu, a kill fodu. A wiswang, a sweruang. In a was puro, brada. A wiswang. Jouw grabbing. Ik te was maar zeggen gewoon Jorka kon jouw grabbing. Dat horing. En dat ben naar ook over prove. Dat ben naar ook over prove. Zo te dat ben ook over na. Ajani. En te je taki ya obia sama. Den abi prove. Inabi jaini. Hey, pa je doar ook disi. Ayoko bloki neki you. O bloki no yes in a bloki neki you. En die do bransi sato. Amora gevallen kwam. So tewe taki na kirfodu. No. Na awiswang. Isap saide. Amanati e soigi e nyamio. E meki do alasani. Lek fa yoroko wan kirfodu. Alasani. Mana yulek obiasma a este day te okana afodu konto
Dat dape yo shitaki. Asan san dape. Tap alibisma disi. Ano wan fodu. Wasa pasa. Na yoka toch. No wan gwa doti. Bika ta fo de ko akir fo de konslevito. E gwa fodo. E gwa doti. E gwa doti. Ini wan fodu. Bayan. Ini wan fodu sa waka kong. Bari ta wali bisma estele isi toch. Tena obiao. Slevi. E karin kong. E gwa doti. En esta tape futu. Akir fodu. E gwa doti. Gwa doti. Dan Arioka no guadoti. Because ane waka doti toch. Ene waka vada gweto no guadoti di toch snapu. Nou play no. Hati no. Nou play no taki. Ena fodo bigi draaien stingi. Dat dape na obia. Olukuno. Oshino tak hey. Problema ja. Hey. Sabana weri bete kong. Dayo shitori. Dayo shisani. Want yolka afre posto to. De wiswan. Pre posto. A sweri wan. Kom tak even tapa wiswan. A wiswan to. Pre posto. Dat no waka gwe. Want dat is up yolka. Yolka ogri. Yolka natro bide. Tenami suma de mite tenami ta profe oba jaini. De gwe. Isa we top the martel. Want dat pe shito if a obia nos donia futu. Kala naka alibisma kala kila alibisma de tapetu. Sama damat. Dame te guta brasisa. Isi de sansa de samai du. E oris mas poto. De ka kiri libisama. Dan so tere. Libisma de da obia presa. Ano gewoon. Ano gewoon. Want wan wiswan. Te kwa ano grap. Dan. Ta obia shito tak awa wiswan to. Obia no. Obia. Al libisma slevi. San. A obia de taputo. Obia dape. En sa no sap safe sa ina pisito na direct handling brab. En provedor of jani doro ko brab grip tak. En asa di sito mensa. Wasi pupurna wiswang. No. Yung libisma na next tak na peta ko wasi pura yorka pura sa di sa no. O pura furudi. Want smades na nos pa mo pura bakudo. Mo wasa takru puro. So to puya was takru puro. Ade para de mare wasi. Puro. Igostan. Tigwa uso baka today. Ede ati ala so sa ipsanga yu. Kalasa como ano. Alkadasa como morarak. Igostan. Mada sweri wan toch. Awan sa de teki fu. Nari pon bakru toch. E chakolo kukong. E koplei roko. Want de strek. Want ik was aan dat opblaasman. Sweri. Ik had in was aan say one meka doji you. Ik had ka play ko yoka. Ik had ka play ko kolomanti. Ik had ka play ko apuku. O dwing. O roko. Taktongo. Lek ep ne vasi. Ne vasi ano. Eba take na kromanti disi. Mina kromanti disi. No, taktongo toch. Mana kromanti. Ne egi tonga miki. On tu sabi to met betegun bato. Sweri. Bakru. Yoka. De meki tongo. De meka laso tongo. Ikate meka play kanta si you. Maar hij moet ook pisi top militair play kanta si se pesa. Op te play kromanti se pesa. Satu luku. Play ingi. Luku se sa na ingi te play. Abakro fa yoka. Dat in a begin kan in van begin je shit dat wasan no bunja. Want on ingi ne tak Engels toch, ingi ne tak sana tongo toch.
Tede waka kong. Mati, this are the nonsense. They're nonsense also. Mama, take one santo brancis ato. One sweary, you can make a do. Alasani, sa you take in food because not that you take in food. Kon do. Take go take. At that was the key. Sa de take put a your caneta puto. Come make sweary to. Amandati, tade wa family to brancis, hein? Koda ki grand-papa disi go teke kon. Of kade mma go teke kon. Tante go teke. Mma go teke of om go. Suma go teke to. They trouba family no. They go for sa obia. Of you go for some kwak safer. Toch? Want amanati. Toch? Ayoka disi toch? Lugu fen toch? Amani sita. Amani so komplei. Leki. Aka ko prevu an bakru tu. Mas sa ko du to. Te yo shte ou so nesre to. Oswere se son telekwan. Wan sneaky. To. Ma a probleem van mani si to bransis ta. Amai si. A rate. Mora kirfodu. A rate mora kirfodu. Se reme tak dati. Amanate mekidu omensot operasi. Omensot operasi ye edu. Ye kot you futu. E make you kot you futu. E make you kot you bobi. Ala so san edu you. Wat een maatregel je toch? Omdat zij de amandisi toch? Ayoka disi. Toch? A ogri moro na bakuru tu. A bakuru na ogri. Aswer bakuru na ogri. Mayoka disi. Want amoko play. Precies. Leki na kirfodo. O chaberati, o chala sosani, alas chiato, chala sanodu. Je siki tata pibedi, je verlam tu. Je beki lau tu, je se tapu. En tu shaman disi. Hey. A obia. A tutu obia. A roko disi. Ano taki yo jompo. Dat yo taki yo dudisi yo dudati. You say feel like obia. I kan kisma keri. If you don't na buin you futo. Wansa do buin ya futo. Asabi fam rokke. Feti no die. Je wan keti. Je teka keti baka. Je wan keti. Teka keti baka. Je meka waka kayu. Ina lone baka meka waka kayu. Wat je zoon takita, hey! Mina da kamaku. Mina tabaiti. Mina basi fu basi. Mina basi fu basi. Te yero obia leki mi. Mina gado fu gado. Mina obia fu obia. Mina kabra fu kabra. Mina prove fu prove. You understand? Te you waka meet me. Nam sabi fa mi set you kom. Dan me set you kom na fasi. Ano ogri fasi. Ano feyati fasi, no. Luku, te wan sande ogri fasi. You leki libisma leki obia. Ngwa sweetie. Netapu. Lobby fasi. Taki. De fam ta ito, ye jewan keti te ka keti baka. Jewan keti te kwa keti baka. You understand? Aso asweri yoka tadi na família troa família de charenkon de luku want amada tito amai waka amade tama presi to no le ka fodo aqui fodo e hanka wa presi ma asweri wan talusu talusu te nasa masago teken no drai krabasi no jewa tampe fo sa gwe
Ha, amama problem. Amate waka. Tidak dia so hiket on hiket tanya mato disi. Dua abla gua matra mato ti. Asamate waka. Samate waka. Awiswang e waka soto. Awiswang e waka soto. Mesa. De tusamikari. Toch? De tu fodu disi. De wan se prende foto. No foto de wan se prende foto. Kasi a wan no mo foto. Ina 3, 4, 5, 6. Fale mai kar ala sot foto ning dis. De fale mai kar ome Aisa disi ome. Wan foto. Wan foto gado. I verstaan. Maar de tu disi. De tu san libisema. Toch? Ego teki. Compleet foto. Probleem? En look at the branches and what they go on so. The one sa family go teki. The wish one. Ta do ro kokaba. Ay komba kay na berara. Ay komba kay na. Daarom met de branches sa. Unu say go teki. Mag, dat uno mag, na plek, sani, eigen, na ulibi, na passi, sa poti, sa waka. Ana tata passi lati. Denki boom, tewe guade sama, go suku, libi libi, wetak, me go suku mi libi, mo go change mi libi, mo go, mi want so. Mi want tron obiama, mi want do disi, mi want do ogri. Sapwan saniti. Tena sani doing eroko na fasi keba. O komba kay na oso feng. En takong na her oso eteki. Van klein, groot, alasani eteki. Dem tak teki hanka. Van dat krijg ik go van geslacht. Om ik ging naar gwe. Want ama, de yoka disi. De nego no apresi moro. En zo'n tenso de view a chale go sabal a probleem. Wat van bieden dat mi wa chala yoka was. Ayo. Au bia luki kermi na mayo piana. Mensen zeggen een beetje water. Albiot, mevrouw meneer. Mina man, je hebt een advies zo. Ik kan je advies. Go zo. Go beginnen met het pardon. Die de ones bij de before. En dan kan je use bij je actie pardon toe. Because sometimes you use the quote. En zo kom ik aan deal. Na Jolka. Dat is een me kwa deal. Tegen access aan wani, tegen dat je doet. Je moet zo doen wat je normaal doet next. Want o draai neki, o draai de chivi, de grappie, allemaal o draai de neki. Ide ko play. Yo kan je me kies potang ding. What are you doing of wood? What then go take toch? De no actie vragen. Dat idee van de dag des doing. En die no metaki, te we doen sani, o actie vragen tegen ons. Dove zo obja sama, actie vragen. Zij de mi wasa watra. Zij de dat ego ina watra. Zij de mi dringa sani. Zij dat ba is defu. Die verstaan Bransisa. Omdat zij de later, te wou gona obja sama. Ama te da kyon. Ina experience na TV be ask me botegi. No ala tiba mi no ma yepi. E mi no ma go pote mbaka. Oh la maluki ni ai tre ya maluki. Mi no. Ala tiba mi no ino ka go pote mbaka. Ya vore. Ya inu sa edu. Cedo.
Ye siki de chief ye siki alas disen laut datel. Saya do. Te kwa kandra. Accident ta pardon. You don't want somebody before. Aksi pardon je sere gitu. De accident ta accident bigisman. Aksa yoka over. Fokan libis tu hangi. Sama. Fa. Solmi. Mami no ma do alasani. De wan sabe de sabe ko take you. Ma. All paciência. Kuluko. Sauka. Waka pasi. Disi. Tati waikado. Next tomorrow. What? A man. I head of say. Otei pre mine guasabana. Moi mi kadoro se barawan. No. Mi breite van en dido. Tewe guag sabana. Go bar odi de lobu wan funo. Uno go takla usani. Uno go krei suma krei dape. Te sama de keba. Libenye de kondre. Te ifi so sari go kiri me take plane. Me sani. E bien sai so go kiri srevi. Of duan sani go guasabana go libi dape. Guasabana. Ma uno sabi sante na sabana. Tabuba no demoro. We make asma. Ma tewe guasabana go bar odi ko. Eba. Ma pa. Sisa brada. O mutata. Faude mi ko ba odia. Mi do me ba ko beru era ma. Mi ko ba odia era. Ala sa switi. Ala sa ma o baka jemi era. No me no jugu de. Yara abung. Yongo. Da jichi tori fufosi. Ai abung. Megwe utabu Tayo bido bisa kong. Mam yurupi no dolta mina eko era. Uwa fesi. Awa busani yimi. Mam ne koite. Ewa kagwe. Odi. Kaba. Manogo. Hi. Throw water duzi fasa. Ikago crimen. Mano proverte kwam pisi samo po dape gwe. Nanga yuna oso. Wan pis grasi, wan doti. No teki chagwai oso. E kubs dapa wisa de lonting. Evite ke chare go trowe. Mano teki gai oso. Wada teksa teka mobosa tak dape tu. Ayoka ye chagai oso. Anama tanto wa South East sa praksi dape. Yo chagwa oso. Awa yeta so tu li. Yeta so tu kai chagwe dape. Adenki fen de travasi. Adenki fen de helemaal anders. En ik kom voor plek basi. Verstaan Brazisa. A dido. Te yesi sama. De waka. Sonten. De normaal vind je pifa foto of sonten trouwens wakerki. Omdat de waka zo vol passie. Maar actori va foto. Noma kiri. Noma kona kaba. Moro furu sonten. En sankan de tuto. Brada to Brazisa. Na yoka. A wisuan. Toch? Of a swerigado. Sa morofuru sa de go teki. Toch? A sweriwan. Dala to de go teki. A yoka late. De sama sa be go teking en de sama sa be rokanen. Be do ala so sani sa de na musu do. Sa no bon intrasma ai en wi ai. Kirisma, wisisma, do ala so sani. A yoka lati fire. Ino ma koureng. Want amalat sap so kiri. So do ogri. En dat tino do jeng. Ha! Tu bada yere. Wanyari. 2-3 family dede. Baby go boro dede. Baby go boro malengri. So, we praktijk na kill voor do.
Maar na kill voor dat wisi dat je. Of na asweri. En doe dat die. En die do die to. Men neem den kwakzalvers die zien. De oplichters. Zij pleit dat daarvoor doet die dat papa die alles zo staan die. Toen was mijn kangayo. In de sector. Sang je doe. En zij no man doe. Want deze sang je roko na me. Toch? Na begin voor doe sani. Sang anoman doe. Maar die begin o doe lausani o doe leisani. En dat dape. Ik kan mekwa losma. Dede. Konsiki. Om dat zijde. Je doet al rossoi. En maar in het denken. Dat je apisitori sa. Je doet. Dat je. Dat sma libi. De sma kona. Pardon. Sma kona you. En put de libi in you. En wa familie kona you. Put a heel familie. In you. Anu. De is gewoon gemakkelijk. Voor. Take this marisi. En play gado. En play obiasama. Sa you know there. Je verstaan? En daarom. Je ziet aki. Smuggle play voor du. Disi voor du. Dat disi. Baka one thing. Baka 60 mo 3 mo. As een probleem. Hier wan laat de libi. Omdat zij de. Na low man disi. Of a low man disi. Ik vind dat asabi. Ik vind dat asabi. Sa you sabi. Sa you sabi. You know sabi noti. Luku. Bransisa. Adido dido mi ontegu disi to. Evidência na contra of peyote. Dat iemand boskopu. Of hoe je doet dat je want sneak you. Zo eens refi. Go begi. Let ook kandra. Akseng sumanaeng. Akseng is na kore koryu. Dat je play in a play. En wan sang I want make you do. Make a concrete. Make a sorry alasani say pesa. Sambe pesa of sampe e pesa no. Wanneer je toch moest open je eye en open je schrijven en zorgen toe dat je naar basis voor je schrijven. Wis en nou een sweri of en nou een wisi, wis en nou een kier voor doen. Je moet maken dat je zorgen dat je niet vrede. Wis je vrede in zo dat je niet vrede want en waarom Sani console schrijven naar je visie in je schrijven of zoiets in een schrijven. Je moet opstaan. Want teno sabi sandape ocha je broeia. Want o console nou kuta ka console tide. Dabaka tumu akombaka console baka. Dabaka yale console baka. Olatiji yo. Wante. Te waka konso. Dat wanta ki andag. Andag. En you moet sorry. Na andag. Wat even no sorry pisi dati. Ha. Bransisa. En daarom toch. Wil ik libis ma bransisa toch. Kun op tekst zeggen gemakkelijk gewoon. Denk noti. Want dan zijn niet, wan konvo, of wan yoka, no waka komen op een straat je kom. Zo res reviso. En van wisi de, dan een probleem. A yo kalisi,
o meki o pocha bedi. So te o soigi yu srafi. E soigi brudo. Tenta soigi, je komangri. Je destueri. Je de je se lau. Je gua toilet de lau. Je gua toilet pupo je pupo so de lau. Want hij drie toch? Hij bigi kiri toch? Srafi. Ono kiri direct, srafi, matel you. Aso de ook dan matel you. Daarom toch. Dit sama. Se gua berpe. E me gisma chari gua berpe go texani toch. A de wang. En ook mo te gua sanya so. De wang say chasma go tekito. Fugo do teki sani, teki yoka fugo do sma ogri. Ino bribi na smalati. Sango tek asani giyu. Abi anu in alasansa yedu ana. Abi anu in alasansa yedu. En daarom je shidento, im loko bom. Tere ding, e mek tapu. Die libisama. De meke yi de tuara. De drin tapu, de baka. Isap se de mo doen. E de no doen. De dede. E de no doen de dede bikasi. Na sem yo kasa de go te gi libisama. So te yo ka te dry ka baka na den. E kon nak den tu. Dry ko baka na den nak den tu. So te yere obiasama, zogenaamde obiasama osek bron de dede sumala so salif sangade. Na sansa de go te kiji libisama, ay dry baka garden. Ay dry baka garden, i go te kisma, gisma sa fugo kroisma, fu kirisma du ala so sani. Ha. De se amogri, la te waka komichu. Uno prakseri, une du, o teki wangisma. I anu de la ine. Want es wa asma kayu takion. Ono koko tak ma yor kafanodo. No. Te yusa ye go du na yoka wa te go fesi na asabana. Dat nasa yo go tega yor kasa yor kamus kong anga yufu ko du. Iwastan. Dat want taki. Julek obia, zogenaamde obia, julek kilibisma se wana sanati, o alatu deine. Ano wana mo deine, alatu. En a wansa, wan teke fu god dusani, iteke ja her family fi. Ano de, you family na you piking, you granny, se wakakong. Verstaan? En daarom te brandsen. Om de voorzichtig te gaan de zogenaamde smaakse obiasma te de juan batra, te de juan krosi, te de teingwa sabana. Voorzichtig. Om dat zijde. Sabana, maar principe je go. Leki libisama go wasi go dusani mexma dusani imberpe. Ini wante wasma chayugo sabana fu duan sani berpe. Wan chayugo imlong tak no. Kif sang yelau inede. Yelau. Wala mala sabita ki berpa no presifu libisama fu gotan. Fufu go wasi. Bibi speta berpe. Mal obia sama. On sura obia so ikari go rape, ngoro ko rape. Bro. Baranga sisa. Abete long. Wante yu go rape to. Afa kede sani.
Sa obia wansa no a obia kantayi. Aso wana obia man kantaki na nge mufo. Kana na uang, kana na tuka ya kana 60 sebia waka mo paita be pekon. Nanga yuga yoso. Aso wana obia elsle bia waka nga de ka osoto. Want to take there ano bigisani. No ese si ani wat de want le mo pola peta. De no tape. De no wakti tapa no tita. De actually pa des maris kisa sabi. Le veo ito. Na natatay jiwi alasa sa wapa no tapa grom tapo. Ejuan actor ano ejuan leker ano. Sonteng de mi ka dus mi no ma scrive bona ami leker ano. Mami kadusa na nga ala netu ano vumi. Na tu ataki ikadusa yu wani adena yu. Adena yu. Sayedu. Koni dape ala sanape. Tu koti de van de da. De me ome wapens fu kill libisma. Fu kill des revi. Maar de man mek ome dusu no. Sani fu mek libisma ta libi. De luku totak. Fa libisma deso. Libisma takru dat ik ataki wel. Libisma takru. Libisma hogri. Hogri teo libisma wans maka waka kone fa sutera go bam waka gwe. Kare leta isi as dom enya wanya e dringen so piko klaar. Ana trobi. Firino de to. En ik denk a negativiteit de helemaal in het. Es ma libisma kan manipuleren libisma voor dus alleen zo dat de mij dan de sorat het. De sorat is kouto. Maar die is niet kouto als het doet zo. Want libisma na manipulatie. Maar belangrijk is dat. Disi na de fodo zou willen libisma moest de voorzichtig akil fodo aan zo slecht. Maar a sweri wang nanga awis wang musu play nanga ding. En eva konso taki na obia samana no man yepyu begi seti begi ivestang en a begi o yepi want isabi yabi konfu sana tata sen kondiyo. De wansa di bisma cha konjinyo. De konfu yo. O kruderi. O miki mofo. O take anga yoka. Mikwang wasari taki. A problema kalusu. Want usabi. Ayorka walusu to. Sonte. De sonte so da yoka tak mi wagwasa bana baka. Mi no wanda adoro si. Mi wagwe baka uso. Awangwe. Ivo staan. Daarom mi tegeno. Iniwa problema abi walusu. Nu denk je dat ki walusu no de. Adino die dat spelen wakerki aan de last briefie. Zei de last briefie. Omdat die abere a família die no me kwan kovu. En teno ma me kwan kovu in een familie. Da aburiari se ontstaan. Want ik denk dat je altijd in de familie, jabi, sabi, te. Want wala mala abi konfo. Tu charu se koma kana, nala de komo sa abi. Alu zo konto. This kan do dat kan do dat, alamala. Maar de no wan fare take, de no wan bribi na tap desrevi. De no wan jitra wan grani. Tak ako wori se barkon e kotaki. We koje grani. Tako access a wani. Koje wan sani. Koje wan tangi. Ano de. No. So tangi. No. Ano sab next. So my class. Ago sukusani. Ano te yera. Ago sukusani. E preda kena ede. E kisa ede kom. Ala so sani. So buri ya recha ko inabere in the slave. Dan fa je denken dat je a familie die si o te wang. Pe altijd jou wang of toe
anga de do edef ding. Wan ja aburiako en place de takyon komi feti ja famiri. Fumi grand grani tere kon de na problema papa. Non de kasati. De ki des refi. Mi. Of next sanga mi ki mine bemoei. Na don mentaliteit sa you abdape. Ala toch fukai later. De king for you. So go make it king. Of sa go make it king. Wana semu ho sa yetaki of funding. Dan later you grandma be tak so sange domo fo. En die do die sef sanga you. Na te sa. Te shi sa sef sanga li bisma. Da me te to Brasil. No taki chepoti of yesari. Want ino sabi sa de do. Ino sabi. Da ino kamba chepoti me sari. No mine sari. Mina sarati. Mino mak af sarati. Want konvo leri mitak minom abi. Want mino sabi sa ang pasa. Ina bivo. Ang ina no. First time around sa. Want kadet bay nama of a pa of disi. Ye pa piki. Fu go do so. Want tu sabi? Ma, pa, grandma, grandpapa. Hey, je piki. Sani fu go kroi ma, go kroi uma. Of go do disi malengris ma. Dede? Je verstaan? Dat is je die sa van in op stadium. Zo zo. Me waka gwe. Wat de go sa you go yepi. Ishi wa fado bab. I go yepu otakyo opo. Ale da petans don ka de beito. Ale da pe otans don atakru de nakituru putape. En dat is sa fura soms ma. Je zo mega pri. Tire ko di no ma waka di sef sa da tef sa de. Brasiza. Voorzichtig. Nanga. Alasani, te conta po. De tu fodu di si samika, de tus yo ka di se pregi fodu. Luku fini. De eigenschappen. Je verstaan. Want a kier fodu, a gewoon fodu tu, sa de familie bere, toch? We doen dat kabra pisi lati. Sa de gewoon ano a kirwang ano yorka, toch? Dati toch? In familie, because alla familie abi fodu. Toch? Alla familie. No familie dat kan ik daar fodu. Nou alleen. De manati, ina nooit probleem aan de manati. No. En is een probleem. If je jari doti, je kies probleem. If je also doti, je kies probleem. Ina tu next direng. Teres bataki. Mim luka fodu ji. Mim luka fodu fiara. Dem draai ayen lukuta ke fiak. Efak kaki ni ede. Sai mim luka fodu mi. If je tak mim was mi fodu. En mi sref kan doen. Awan trasane. Maar mi sref kan mi fodu. Pusa, ina sref kan fodu. Ina je fodu next. Ina mek no wan sanja fodu taki disim abya fodu ina tapi tafra disim. No. If you want tafra, you want dof of sang. Ika abi. Ka de wan komchi. O shalo tafra. Of sonte. No me no makta kapisa me mo taki. Kapisa na. Amis awantori fu misrefi. Ano maktaki. Ma o shalo tafra. Dat na lasani. No wasa ine meki ang anot no tiya po diya. No. So langa. Apo no tegi sa yimusu. Do. Use revi. Ano wa obe o tayi taki. O mekwa komchi disi. O mekwa bata disi. This na a pagado. Of a magado. No. I lay. Of him coming sreka for duji. I lay. Na nonsense. Mute gwa sa nya balansi sara. No meki de kwak sa avristi. Kotegu taki. Wan furu ko. Wa ya want to ko fu sa ine. Do no jide. Nanga yoka.
No jidera. Sa di family ba. Sa nana tata 5 yana. Para mensa. Sa ine fasi. And they don't want make you fast too. They don't want make you fast thing. No, and they go for photo. Des aan het tropisch restaurant via. De man het tropisch restaurant brada. Te wa prede op mi preda kwako dansi. No, sorry. Ije wa mo ije wa dringi. Kan des something. Of it ate da kawanya so wansani for wanya. De je klaar. Moro fusa afodeja. Like see. Like moro. Like see. E was tabelasi. A de spadisi. Se unis ma voor de gek. Ik wil tegen dat je dit is van pavor. Je moet op posuje. Je doet zo te popos. Je na posu kaba se rim go kwa posu bakaje. Wa soort aantal zijn zo. Zei de. Je na posu ba. Mensen, brandisa de kasa si. Tena konvo. Afodu. Mopo ne posu, mopo tapa dagwes neki. Kona you. Libe also for one thing that can you. You not also fe no. You ne also. You ne poso. E poso de. E also de. Na lekte. Wa vrouw of wa man go ta ne partner for one thing. Maar ta fi dat me gwa mo so ba. Na tena buba fino demoro. Na fodu ego baka ne poso. Maar in een mekwa speciaal game. No. Te begi. Je pot wakala je begi. Na fodu ne roko. A fodu ne roko. Fodu e vamatak ay roka wa fodu gato. Als weet. E was mataki. Wan libis makom. Dat er ook een foto. En lei. Awan sweri gado. Awan yoka. Awan la yoka. Of. Awan la bakro. En in een man doe roko fu een foto. E wan foto ne batapi ede. In een man go sreka wan kir foto. In een mogen sreka wan keer voor de stress. Bikasi. Tia voor de wakakong. Otake en tongo. Daar ga je verstaan. Ga je verstaan. Even nee, even voor de bale koko. Hey, bala. Bala sisa. Dit ben je program akko voor nou wisani. Ik ben iemand aan de genoviant. Obiama genoviant. Dit ben je atori abra ding voor de gado. Nanga de one say play je fodu de yoka de tu yoka a wiswang nanga sweri wa mensa Brasis a tirena Sunday 12 mei 2024 en vandaag is een mooie dag, regenachtig hier. Kom je maar op een beetje oriëntapo Facebook nanga YouTube mensen gaan helemaal naar boven. John Held odi Wembody odi. Oh, en verder moederdag voor de want zij doen meer een dagstani, maar meer doen meer een dagstani. Moederdag naar alle deze mensen, maar bedankt. Hallo Boomgaat odi. Pardon. Ninka, Selina, Hoogdorp odi. Divine odi. Vanuit Amsterdam odi. Henry Denham odi. Grantangi. Malen Avusensi. Kunuto brada odi vanuit. Dankjewel. Moederdag. Dankjewel. Iedereen moederdag. Alles maar op. Robbie morgen staat odi. Oh, probleem dan een radiostation. Moet checken direct. Dan moet je samen de aan je probleem. Biba, het is daar. Dat is een probleem. Maar met mijn kisabi. Kom je checken direct. Luku Sepsa. Maar elke mensen. Me denk je
Oh ja, mesje Atori. Samsa, ik ga direct. Of ik direct, ja, tot mijn bange programma. Ja. Maar zit ik direct. Geen probleem. Als dat tiras pasabi, denk ik. Mensen sabi, kade was dat, maar begin dadelijk maken. Ja, odi. I Robbie, thanks, hè. Thanks. Okay, really, Oliver, odi. Oh no. That's it, mensen, ik kan nog Robbie. Robbie, I'm on the back, hè. Kom je look once even. Oh shit, what is that? Zijn op iets te dit is. Mensen even, hè. We doen ons even snel. Voet het op iets te dit is. Even mensen. Maar even mensen snel. Aan het trassen met de bagage snel even. Ja. We doen deze staat direct. Maar Robbie ook gewoon direct, hè. We zitten daar staan even. Oh shit, no. Oh shit. Oké, we zitten dadelijk. In ieder geval. Willy Oliberg, Odi. Dankjewel. Maren Abussein Cecilia Bernard, Odi. Letitia Corre, Odi. August Favaris, Odi. Marsha Hes, Odi. Dankjewel. Willy Duscher, Odi. Ik heb je bericht gezien, maar nog niet gelezen. Harold Bouwgaard, Odi. Shia Velter, Odi. Daniel Shia Becker, komend op naar Javaweg, Groenhardweg, Odi. Virginia, Bosweg, nami meisje jaren. Dani, nami meisje jaar zo. Mijn biggie meisje, nami is mijn oudste meisje. Virginia, Losweg, Odi. Virginia, Walter, Odi. Joshua, Refa, Odi. Florentine, Bernstein, Odi. Charlie Hill, Odi. Dankjewel. Lucien Black. Was het Lucien Black. Kumanji Atini. Freko Slager, Odi. Brana langa temi no takayu. FIFA Banku, Odi. OG Talman Fambo DG, Odi. Sandra Lapay, Odi. Orlando Fries, Odi. Else van Dam Reizen, Odi. Geloof je een grand tanje dat u er weer bent? Ja, ik ben. Ja, voor jullie week, very. Jullie hebben op mijn ei ben gaan. Melvin Cheryl, Odi. En Gino, Hand the Purple Blue Peace, Granny. Yo, je bent er, Odi. Johnny John, dat ben ik aan hem, Odi. Meira, Larain, Odi. Dafu, Ronaldo, dat ben ik aan Condre, Odi. Jim Lawrence, Odi. John Held, Odi. BB. Lovely, Odi. BB Queen, Odi, dat is Condre. Auke Kaulen, Odi. Doreen Coutinho, Odi. Frans Cairo, Odi. Saint Garden, Odi. Dankjewel. Brachino, wat betekent als je korrelgoud in je handen gegeven wordt? Ik weet dat mijn ketting gaan. Ik was mijn ketting gaan halen, denk ik, en ik kreeg dat in mijn hand. Niet alles kunnen onthouden. Go to in je anu. Go to Morofo, hij staat tot teleurstelling. Die was dan en zo te naar Kori. Die was dan maar Morofo naar teleurstelling, Morofo naar probleem. Ja. Anyone boskopo say she go to in probleem. Once you go to Insiribi to not again.
Susan M. Sadro Odi Odi. Of Sastro Odi Odi. Daliana Sibilo Odi Odi. Dankjewel. Susan M. Sadro Odi Odi weer. Sanja Boerstam Odi Odi. Is het Trace Seydorov Odi Odi. Waarom werken de Duma in het binnenland met de Swerigado en de stad Duma met het Duma niet? Het is toch Afrikaans? No. Teetaki, dit maar in het binnenland. En dit maar in foto. Dalamala en Roko. En Dalamala. Voor het ding, alla toesie in het binnenland of in Paramaribo of naar Para of naar Koronikeri. Voor het ding en we kan zweren. En dan tak de wel in binnenland waar er kan zweren. No. No make dat korio. No make dat kori. Dalama voor het ding en we kan zweren. Voor het ding kan zweren. En je kan shit was zweren de so lazy. You can shit. Look already. Krosi. They can sabi. Look already Krosi no more. They can sabi. En look hoe gedrag van op jou sama. Zo lazy a mentaliteit, a gedrag ving, a naïef, alles zo sani kashi. Want die loko, want tru op jou sama fusa na tatas senko. En gedrag is er helemaal zo'n teso te jezelf na sabitati zoals maar op jou sama. Want dat gedrag vind je helemaal in het rust, in het stilte. Moro voor zo lazy. Mina stil. En mina stil, mi buria. Mi lobby lafu. Mi no rustig, mi lobby lafu. Maar te konta pu convo. Dan mi ne lafu, hè. Te we ko do voodoo. Dan jullie de voodoo. Dan mi ne lafu. Dat awa hier trach giro dape. Dape na tita na de bakama, hè. I verstaan. Maar dat is tayutaki actie dape, brada. Of sisa. En dat maakt verschil. Of in het binnenland of in van elkaar de foto Krior of zomaar of Suma, zo deze aan niet eens Krior. Alasma, ala ras, abiden sani, sade roko. Ja? Trouwens roko na sana tata sen kon jideng, trouwens roko na sana de voor ons go teki, en trouwens sana deze go teki. Oké? Nasta King Odi, Ricardo Bouchat Odi, Mundo Wenja Odi, Gilly Dopena Ini, Rotterdam Odi, met Willy en Kent Odi, Fireman Odi, maar ik know, me drink dat ik in een cultuurwinkel was. Ik kocht zo sweet soppie of shade, toen vroeg ik naar een Ingi Polka. Oh, Boka, ik zag ook een rode veer voor Baka mi Yesi. Nou, if je drinkt een pisitory dat, ja, dan toont dat je een convoy sorry sa, wat is, denk je nou, ik kocht sweet, sweet, Sophie, of Shada, toen ik naar een Ingi Boka of Boka. Ik zag ook een rode veer voor weer Baka mi Yesi. Loko, a yesan se je tak dapeta. A Yesi een soort fromo sanita. Ano fromo? Want je taki sweet soppy or shada. En je taki dan wan veer Baka Ingi. Je tak dape abra fodu Ingi. O sonte tak dape bagra aleba. A pisi sa ye, de sansa ye put dape sa ye ab dape. Se na ye bosko bon mido, de kan is na so a bosko polisi. So ta kan dati watangi musuji. Iweta, madan atangi ne so pasi suma. No, a pis buria jaso, on buria de. Iweta, wakovo me wan dat im dunga sadi. Ma ane char, minusad na he boskopo chako jimi, ma sene ko jimi, ma pisi emake ina boskopo. Ma na wasansan, sonte imus do. Ip dunga sadi. Iweta, yara? Letitia Williams, Odi, Chani Koya, Odi,
Letitia, wel. Zijn Letitia, Wilma of Wilma? Of is het Wilma? Ja. Wat betekent dat je op een voet staat met handen gekruist en vecht tegen een mannelijke lichaam? Maar plotseling verandert die man zijn hoofd in een hoofd van een vrouw. Je vindt dan, wat betekent dat je op een voet op je voet met een kruis en vecht tegen een mannelijke lichaam? Maar plotseling verandert die man zijn hoofd in een vrouw. Dapper, hè? Je vindt dan wasma, maar dat je hoort die aan een kruis aan je staat op een voet, akadewa, inga akadewa, apuku. Je verstaan, zijn batap, maar kovo batap je ede. Je verstaan, zo'n toch, ayo, misabi ay. Abos kopo voor je toch, want akande, wan sani de toch, akovo e sorry dape toch, taki wan problema de. Maar asansa desa ye feti to, asan aktu fesi, akade wa libisama, akade wa manenge, en Letitia, sonte, akade, nek fayi dapeto, wa sano deboom, tussen yuna wa asma. Nek fayi taki, asma abi tu fesi, to, abi tu feti en asma i koryu. Il faut staan. A tu vesi sa je nou akkoord dat pep. Als man was zo de tu vesi, omdat zij de aan sa ei do. Kan de something ja als maar de boom boom. Maar te you de vesi, ei sorry so, maar tano de vesi ei ade so. Il faut staan. Dat wat dat in loco loncho. In loco loncho. Il faut staan. Want asasa asma do aan wa boom sane. Because in a cover fino combar so matter. Eko fetita. Dat was aan as alibisma lati e affrontio. Je verstaan? En aan walisi no madwe. Aan walisi asansa do aan wan sansa tide of 1 day no ma to the adwe asansa ego. Gereker en dido a konfoko soryu taki luku lukbon na alibisma disi. A fesi sa yoshi luku efi saba fesi. Even san koini ede sa so dat afezilis na so ma. Maar luku na loan to you. Sa speel you af. En sa you firi et te you. Sa sa. Ja? En Jemaya, godless, odi. Wanneer ga ik naar Syrië? Heel gauw. Ik kan nog niet zeggen, maar ik heb het gevoel. En ik weet niet, als ik temo gona sala kon de bransisa, we allemaal osabi bikasi mo kon ik aan hier zo tapa radiostation die ja, abo. Sandra, wel naar de odi. Raoul, kon verander odi. We gaan doen zoals net zo. Maar dat zijn ze classmates die ja zo. Ja mensen, weer even gestopt met zo'n is. Heeft die, Brakino. Heeft die Jorka die door een verouder in de beren gebracht is meer makkelijk dan de andere komen van de beren. No, Luko, komen van de beren, want hoe kan die Jorka dan zo die vrije hand hebben? Luko, atorisme wel echt uitverleden of van de deze, hè? Luko, kom je poten soji, hè? Zeg dat Jorka op macht tito. Luko, nana tata se comfort ji to, tu potita pon pasito, anoso? En dena you begeleider, dena you wachterma, dena you ma you pa. They respect you. Maar ten you go do so ansani to, of you for all the do ansani. Dat one taki, a for order for you, lasa respecti, lasa gwenti, lasida abribi. Tapu de convo,
En kovo las abribita en tu. La saf sano. Te yu chako. De kovos da pa me ka ayoka du sawanito. Te nebo mooi. En tak na abmoro makti over da yorka. No. Na den chale ko. Na den kitak. Na wabusani. Den kitak asasana na tata jide. Den no bumoro. De wan moro. You understand? Na dek te libisma wan moro. Na libisma wan moro sa edu. You won't make more money, you go squat roko say make more money, then you go to say musudu. You understand? Of your gas korogoleri. Maar this is go Texani chako. Dat de ko tak okabo. A dido. Ano tak de ko vo swaki. No, de ko vo gwanga baka. Ay ja yo ka fresh per futu sawani. Wat in tell me more. Nee, na mi van uruto. Da me go dono uto, da go dono. Dati, dat is sa. Dati pa sa. Dat is sa altijd tegen tek sweri. Na dat is sa altijd. No wat sa de moro. Diana Sibilo odi. Dankjewel. Orlando Steenberg odi. Dat ben naar België. Odi. Yvette Royer. Odi. Dankjewel. Natasha Refrem Sommer. Sonter. Odi. Sasa. Odi. Wat als er een ding sneaky in de familie is en die eigenaar komt te overlijden, blijft het een nieuwe eigenaar zoeken in de beden. Te asma sago teken to konte dit to. Sonte asma e regel, sonte desma e regel tak e abragodalami smeitaki de abi de leersani voor de tante of de grandma of voor disi dati to. Je dat to voor to mi kisileri. To je dat to mi kisileri. Na sarati want da kom desma abra da a sweri to godide. Dan doordat dan problema no de want abrago asmasa kisaleri want je voor dat mi kisleri voor disi mi asandi sina voor this grandma this dat be abe bla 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 dat na sweri direct. Okay? You know man was mopo uit wan bere. You know man lo mopo uit zijn familie go tik chakon. You know man gweving. Je bent erin, je blijft erin, je kan niet eruit. You know, wie says, you know, maar serieus, you know, maar smijt ik de wasje poer uit bijna rosso, ja, dan laat je ting, en laat je money if je paai. Oké, you know, maar moet uiting. Nu me kies maar korio. Penas, odi dat penat, trana kondre, odi. Lucian Black, Comansi, Atini, odi. Maar you know, what are the marks that the cover on the avatar to mark them if on the body? What are those marks? Okay. You know, what are the marks? You have some mark on the water voodoo, okay, the snake, the white one, but the other ones has no marks. It's just when they come and take possession of your body, then that's the mark that you can find. That's the other mark. When they take possession of your body, you know, then they come and talk in the language of the way they talk. It have to be the obvious person that can tell who or what take over your body. That's no mark. Only one have a mark that I know so far. Okay. Joyce Taran odi. Abimbola Akosoa odi. Virginia Kasban. Ik droomde over een schuur vol met witte klippen met rode lelletjes. Toen kwam er een familielid binnen om geld te halen. In een drink. One small taki na you or
na you dan me per a sneaky big bogen in miserie. Oh, ik doe me over een schuur vol met witte kippen, met rode relletjes. Toen kwam een familielid binnen om geld te halen in de drein. Was mataki na you, oh na you there. Nou, le cours sont assensés tak dapeto. Ici weti na redito. Sont akande atori se ici dape. Atori na awa fare karen. Awa zweri dape. Awa zweri dape. Wansani sa make money want to see. Wa ko take money to. Maar asani abosko po say second Jimmy to. Sene ko Jimmy. Want on that side adre for you to. Donc, a Jesse Abiwan Chinso Sani in a muro. Is that it? Once more talking na you or na you doing. As Nicky be wiki emi better. No. Sote akade asweri. Ma sote akade wan kori tu inaboskopo di sa kisi. Omdat sote de komen voor altijd one aandacht. En sote de chance aan konji maar. Wansani de sam wan aandacht en san yung so rokoning apisitori. Maar sena boskopo konjimi dami oleisa boskopo GU dami oleisa boskopo helemaal dami ook contact ya abo. La ook koning veranderd. Wanneer mat oduma atete kort voor een foto. Brada, le fame te to. Ine meki noti juan foto. Tensei na uma kill fodo. Maar na fodo oko so na obia ana obia sama omopa gewoon uiting zonder as dona ifesi of zonder aan elkaar afodo te ya te yutaki te afodo kontaki lokuna so man monofuru a pisi dati na a kill fodo kan kontaki a asimi te udu ala sanjimi dami wan am abso wan sani man of noti want in eroko ino do next time na so man daarom ya access like say there ano musu ano if I gewoon fodo brada and I'm not if I no do no one tete no one next okay if I want one sana o chare ko jimi boskopo and if I want tak o make so one sanji you must be ishena fesikaba. Because I be just more sorry you. Ma want to take. If I'm talking for who for do no. Nee. A pistol is for a tete. Na te aroka kabala sani. Amanchala san goes go beri or what? And a bar tap you ede. And taibo ere you and bar tap you ede teken nafasi. Waka konko teken. Mama lange hoji na anu. Ik kan trouwen in a garbage in a dot kisi. Ja. Ronaldo, Danning, Odi. Wat betekent kan do? Mino sabi. Kan do. Mino sabi ara. No, even commentie of a puko of staan, mino man tegi. Woorden het betekent eigenlijk niks meer dat te akovo baan, akovo wakakom, of kotaki, akomati via of apuku via of staan wakakom, kotaki. Dan mi kan teken dus if I taki da mi kan teken maar gewoon wan sansa yo yere of kan de wan kongo te in yon sribi mi no sabi me kan kongo acties aan attack da pena pisitori so te so taka de wan gewoon denk you understand there ready man odi heeft voor zijn eigen taal tuurlijk ha voor taki ja Fodo etaki, la tuera. Mi awala kimi atamu akinda kodo koche makiana. Mi atamu akimu loko nanudu. Mana wango. Mi andagwa kola kumudidi. Ha, mi abala wango akikiti kundu chanana. Mi agora lebe. Mi taumba kulu akwa. Mi anda keleke teke danda bauku. Ha, mi anda kuet kinyana. Mi akola kukundudu. Mi atodo bakwaka. Ha. Isi bede fodo tongo. Pardon mensen, pardon.
Pardon me sa. Mi sabi mi taki man. Whenever sta sorry for episode that day. Because ya bi furus ma psycho. Le. En sabi ini kova abi dentongo. You understand? Soms mij meki voor de tongo. Maar zou je ja true voor de tongo. I no play. I no play. You understand? Dido. Da waka ko attack sumana ek. Pia hanka. You understand? Ada tataki. Iti for the brother Lukobi Jeng ready man here sonet. Bila di sala to be that ala so one say so that even for ons kunnen praten. Mi awaka kataki you know. You understand? When it dies er odi grand thank for deze uitzending. Dankjewel, graag gedaan. Sigrid Bond odi. Dankjewel. Rinja Helen Nelstein, odi. Asta Tasha, odi. Wat betekent het als je droomt dat mensen je willen beroven van je gouden halsketting, maar dat niet lukt? Evoluisme, probeer je. Maar om je libisme, wan libisme of two libisme, want lukuna, ik keti toch? Ik goot keti toch? Zo'n teso takaro een kori toe, hè? Maar is maar probeer voor te kwasansa na view toch? Dat je moet lukken toe, toch? Fa asba wan voeren voor je toch? Omdat zeiden, pardon toch? E was maar wan te kwasan voor je sana voor je, dat wan taki a kan de was maar e probeer voor play je basi. Je was dan? Wan sana na view en im lukulon toe voor je, safe sa. Maar le van betaka before taki go to something na kori. Isa beta moro fu na kori. Maar ja asma isuku fu teken voor you. Ja no asma jien. Ivata en dape im look bon. Safe salon te yo. Ana libisma. Libisma pra you basi. Ivata libisma kan de something want do you want ogri. Ja, dan nabos ko po voor je rapper. Ricardo Bokar, maar ala libisma abi wang kondri nanga wang sweri. Nee. No. No. Ala libi sama abi wang kondri nanga wang sweri. No, ala prana sabi sweri. Ala prana sabi sweri. Nee hoor, anala. Yabisma sego teki. En ya planasi pesma teki sweri. Fu yepi ding. Bikasi sabi deno abi. En kanede abi ma de wan moro tranga. Toch? Fu yep ding. Hoor ding snapu. Ina planasi. Taki fuka no wakako en e wasande de kan go na sweri taki. Ano ala sweri umagini. Achu this is anibo yana. Ano ala sweri na hogri. Ano ala sweri smago teki fu ko gudu of ko roko of ko do dati. No. Son pranasi go teki en a fasifa de doing na iwan groep. Ano wasma. Ano tusma na iwan grupo wan family kan de 5-6 omu tanto nek disigo dat de go en te de go na sweri ano takina one of two ya bepaal wan groep e go na sweri dat de go taki dat de aswere taksare moet even problema de aswere kontaksare moet do. Je verstaan? Maar no ala pranasi abisweri no nee figo luku mino kaning. If you go look at them, then I'll be sweaty. They are.
Solo FM, odi, mi respectie. Wat betekent het als je over jou Willem broer droomt en hij naast je ligt in die droom en zegt van, zal ik enough vrede, wanneer in mijn camera ik doe. Logonam. Evidre abrek de brada, dat ik doe niet toch? Wat hij plain aan Kori. En aan Kori, maar stani sais asansa ya shidape ane brada. Hij plain like you brada, maar nee brada. Awa, akade wa yoka of wan awa chiman. Awa bakuru. Ako play brada. Awa bakuru ko play brada. Isabi to. Dan yav ko taki. En yav luku sa yeshi. Na fesi. Ivestan. Because na so. Ako so receive tam. Dat ano make you vrede. Dat ko te tak. Ako so receive you brada. Who no make you vrede. Maar nou bakuru. Nou bakuru. Jamaya, God, zijn er goede en slechte zweren. Ik ben even in de war. Leg van mij, leg uit, ze net leg uit dat je, ina takru zweren, ina alamala de takru. Na afasi fa de bisma go teken, en sa de tegen fudu. Na dat de go teken fudu ogri, e de go teken fudu, ifestam, ano alamala. Nee. Ya bi boom sweri ale kifa ya boom libisma ya taku libisma aso ma asweri sani na sa yu etege fudu kotaki asweri da yu to ta yu ne basi ayo te sa yu wani wis abedena wis akong amopofu pa bede abedu ogri takayu intenda lukuno asansa wodu ana fast family we do so. If I no so, me no want you. Plain. So they don't want pussy come my tak no. Me no want. Me no want do a piece story that day. Me ana atrali bisama. Me na ifosi basi. Me na you basi no and so me want. Claro. If you no want so, me no want ikagwe. And I no want go. Do watch it. Me corre tu. I'm sorry to try you see. Ja. Look no. Ja, look ja so hè. Je was daar boven staan. Na leki you na basi voor de convo voor you. Okay? En leki fa you na basi voor you ayorka voor you zetake. So te ayorka you sap ayorka aba posi negative. If ayorka te you do always and you can shit in no as some do no buza. They no doing. Je was daar. Na so ade. Na asweri. Na sal libisma make thing. Wana libisma na wan sa hogri. Asweri no hogri. No, asweri no hogri. Asweri no hogri, abaku no hogri, ayorka no hogri. Na sa you one thing, sa you make thing, and that take control. Ja, me hoop me piki na fasi. Mi center odi. Sonnetje, odi. Grantangi, Ricardo Wakan, als iemand je 2 handen vol met katoen en je kijkt, wat houdt dat in? Was maar je aan toe katoen in je anga weti. Mino sabi. Gewoon toe katoen. Katoen isabi ikan dresi. Zo range. Je verstaan? Maar als je katoen, mano ja adresi. Adia katon voor figi adres asoro. Mano ji adresi. Dat betekent ano ji noti. Want if one sade zijn kri. Mano teiba kri me in apwansa fu potneta. Mano ji. Dat wan taki apisito rati ano kabaite. Asansai adjida pano kaba o kombaka. Regina Water odi.
Marlon, wel, wat betekent dat je een boei aan je hand hebt? Nou, en dat betekent eigenlijk ben je noti, want in je suma ja boei. Dat probleem toch? Ik had je een boei na ano. Oké, me apon boei, maar atori fino batote. Suma ja boei. Ishi san giga aboei. San akonfoweri. Even dan, maar dat je gewoon boei na ano. Fusang. Ano kaba. Inom kaba inoti. Zolang je sap suma abeng. En zolang je kon sorry sa im douane. Je mag doen noti. Sasa, wat is het wanneer je een foto op een bankje ziet zitten, dan aan de andere kant laat iemand op een bank een bron voor naar Alesi patu zien. Nou, ik heb toestaan in wansane, toch? Even chance neki konsores revi, toch? Dat one taki sama e dota presi naar Alesi watra. En zo'n ding. En zo toen dat ik in de man ja lees toe. Twee dingen. Regina Water, mi ben denki dat die alele dan odi fu afodo. Lili, nou odi fu afodo. Odi, je bedoelt wan van de karen. Wan prodo, je bedoelt? Luku, le fam takita. Fodo, wan gewoon fodo na noti van odo. Toch? Om moest staan na te boom. Wan fodo na noti van nodo. Oké? Eneste staan niet zo'n ting zo'n ting awan drinken oshada. Je je oshada. Zo'n ting awan abitief. Pembaine ano. Manovu langa. Manovu altijd. Na zo'n ting zo'n ting vierde kon. Daar doe dat. Dat nala. Oké? Dan gaan we weer. Risala banel. Odi. Tuti janka. Odi. Else wat dan reizen. Ik droomde 2 dagen geleden dat een raaf me wilde bijten. Ik trok mijn handen weg. Toen wilde hij mij in mijn nek prikken. Ik maakte een geluid. Likkie me. En maar. Hey, het was 5 uur in de ochtend. Hey. Wat raaf. Nou, Luku, mijn vraag naar PA Mopoko, lok to say, of gewoon schuis of PAD. Wat zo'n te Araf toch? Je ziet Araf, maar zo'n te kande, akade a opete is dat. Kala no beti abo beti, je verstaan, maar brasa abo wako brasa, je maar je praxia wako beti, maar zo'n te akade gewoon met een keer bij de voeding. Ja? En ook nog. Na PU, per associamo poco. Je verstaan, loopt te zien of ze. Is je vrij kon, nee tapu. Je verstaan, is je vrij kon, dat zo'n te kan je nou opeten. Maar als je de capaciteit dat, ja? Ricardo Waka, Salamaka, Liba, akkoordje. Ben de watra na pe asweri de na pe de ego koti bigi trubi na. Sra kaliba akoni ben de watra na pe asweri de na pe de ego koti bigi trubi. Ben vasta laatste piste dat is schrijven. Je verstaan. Maar lukuna. E wasweri ben na president en dat president watra toch? Asweri no dape morana. Zodra libisma ego store wan presi pe wasweri de bede. So te asweri go te posu na wan libisma kande of sa. Ne tan na luku te apa in zo'n pranasi yabisma sa e pasana son presi pe posu fu konfo bede. Moro libisma e komora konfo na reki de Congo sa da abusi,
Moro libis me kontum si food lontu de gomoro farina busi. Ana te de do. Ricardo Bogan, handenvol met spierwitte katoen heb ik ontvangen. Handenvol met spierwitte katoen. Binnen sa na pisitori dat brada. Spierwitte katoen. Binnen sabe. Regina Water. Alele sa afodu etaki. Oh, alele. Nu ben ik denk dat hij na odi. No. Lele. Oh, je bedoelt lele. No. Lele. Sana lele. Ano odi. Ano odi ook no. No, we not gonna happen. Boy, sorry, no. No. Ano odi no. Lele na mi no sabi say tap sandape. Tapasma. Ano odi. Ene tak ene bar lele. Ivasta. Na Loko Mote igwa sane Te fodu e waka konto Kotak iwa pre Afudu ne taki Ene taki Wafodu home fodu to Teiko Eko dansi egwe Ene taki Ene tak serefi E waka gwe Aluwangu e wakagwe. Ana Aisa sonte akataki. Mamoro furo ene take balo di de egwe. You understand? If na famille sani da sonte akakons don da takande. You understand? Ma a Aisa to a Aisa e chabos kopuko in drain. Teisha wakako ene take. You understand? Eko dansi da egwe kon balo di de egwe. Teishis ma kies voor de to. Dat de mek de lau anga de ano. Mekare na lau. Ano fodu? No. Ano fodu dape. Je verstaan? Omdat hij na fodu de dans is zo. En hij dans aan je ano. Hij dans aan je stin. Aan je stin wa dansi. Zo te apote ano ne bakade. En zo te moro fure na pa wan presi. Hij dansi, afodo. Hij snapt wel precies zo'n ding. En hij waka lontu. Hij snapt wel precies. Daar waka kon hij dansi. Adido die hem taki, de sansa des mij zoren. De sansa mij doe dit en die zie. Dan zo'n toneel. Dan zo'n kleine bakroes. Je verstaan? Adido. Te wan obia sama setu wan preto da ta konvo waka konto dan waka gomita konvo dan takanga konvo je verstaan dan moest mek zeker taki na sa waka kon dape maar dat ine shi de pre je shi pre pede me waka go tapa konvo takanga konvo dan konvo ek bokti so dan me takanye. Je verstaan? Want dat obja wan kan sabi sandape. Angas masa abi ai. Ta obja waka go tape. Asa precies et na foto dape of efa na wan foto dape. Anasre takanye. Alukeng. Takaratak wan word no mo. Dan sabi ba. Want tatak wan word dan pikento. Anaf piken nga taki. Nga beweging van sting. Nga ede. Dat is wan. Dat is op pe. En ta utaki. Hamba. Da utaka ya tongo. Nga tongo. Dan piken. Ina beweging. Op kara piken na taki. Ja. Lele aan ataki ya. We gaan verder. Oké. Mooi Uma. Goedemiddag. Dit bij een plek was net uw achtergrond was een man zat op het water met kamerjas en zijn geslachtdeel leek op een kreet op zijn rug lag en ik wou ongeveer meekrijgen maar die man wou niet.
Op zijn ruggraat ik wou omgaan mee krijgen, maar die man wou niet. Nou, het is een aboskopo. Toch? Zeg het ook ja zo. Wat zou ik altijd dat qua probleem dan aan jou? Je verstaan? Wat is een probleem dan aan jou? Je verstaan? En ik ga lukken sa a probleem de akade wan sani sa fukai of wan sa MQ fuka sa MQ minasabi imbelmi do ka taki abra pisitori disi wan atori sa ye tak gaso wan probleem de nanga yo. Ja, abom. Jelisa Kostam, wat heb je nou? Klopt uw e-mailadres wel? Ik tag mijn e-mailadres direct hier zo. Laten we zien. Geen album. Ja, ik ga mijn e-mailadres even hier zo typen, dan kan je direct zien, ja. Even, let me see. Let me miss, I think, yeah. It's ileagun@gmail, okay, .com. Misschien asami sani. Okay, still direct. Ja. Oh, Gmail moet het zijn, hè. Ik heb een D daar gezet, moet het de L zijn. Oké. Pardon. Kan ik op mijn relatie. Ja, ik heb het zelf gestuurd. Ja mensen, die kan het ook was een droom. Oké, Sandra, wat betekent als je papagaaiveren in je handen houdt? Nou, if je hoort papagaaiveren anu, nou. Anu noti. Omdat zeiden, apis dat die anu noti ete, apis dat die zo dat conform ik je go bij asanati of ik je go abasanati, poten nou say, dan want a drink, a boskopo say kies dat pe anu bijte. Zij moet dan je aan het tijdje zijn door dat in elkaar doen het. Je kan go bij een potje, maar dat je zou laten zijn doen door. Ja. Ik droomde over een L die zat op bovenop een plank in een donkere kamer. In die kamer lag een familielid met een shotwond en aan de andere kant zat een kikker op de grond. Ik droomde over een uil die zat bovenop een plank in een donkere kamer. In die kamer lag een familielid met een schotwond en aan de andere kant zat een kikker op de grond. Probleem? Sasa, nou probleem ja zo. Want lukunom, je hebt drie zijn in de camera. Toch? Wang sutu. Wa orukukus do. En wang verder kering. Een kikker. Adrisa lape. Dat wat aki. Suma bij de familielid, moeder, vader kant. In de moederkant, dat betekent een probleem dat moederkant zei. Een probleem de inabere voor mama of papa zei. Dat des drisan is sorry dat pina boskopo. En dat de drisan de. Je verstaan? You must go, you moet go onderzoeken en vinden dat de in een familie zij stoor een familie. Je verstaan? Sandena osso, sandena in een kampo. Want na een kampo, a osso na een familie toch? Een familie osso. Sandena osso. San wakako of san de chako ina osso. Want na pena chako ina osso na pena de. Binnen Samsane. Ja. Grantangi, oké. Oh, mensen, we zullen net sluiten. Maar we gaan de laatste doen, mensen. God give, Michel. Goedemiddag, hoe is het met u? Ik droomde dat, het gaat heel goed, dankjewel. Ik droomde dat mijn overleden oma geld voor me bracht in mijn slaap. En ik zei dat ik ergens ga dat ze het voor me moet houden. Dan neem ik het bij terug, weg, maar een andere dame in wit nam het geld eruit en rende weg, maar werd vastgehouden en dat geld werd teruggezet in de
envelop. Maar het was vreemd geld en daarna werd ik wakker. Aboskopo di sita. Wacht, nee, telegramma. Ja, i telegramma toch? Kon a G-money. E chamoni kon Gio. Toch? Maar dat is dat je nou wana money no, je komt teken later. Maar dan was maar komt teken money en long chala money gwe. Ano zo? You telegramma, ano end up to. Dape ai sita ki a konfo wan G1 sani. Maar you know wat teken direct. Toch? En dat die ai zo dat je ano loba apisitori dat die. Je weet dan. Maar dan was maar kon voeren. En als maar voeding, maar maar chala money kom makato. Maar, had je ja, hè? A konfo dape, sorry wansani. Taki, te adju wansani im teken. Je verstaan? Im teken direct. Na te, omdat die sa sorry dape tu, ano direct a money dape, hè? Je noemt ja money. No. Je noemt ja money. Sorry dape te wansani wakamichu. No drale. Te Juan Sani, Juan TV. Teka TV direct. E wama Juan Sani, teken direct. Akade, a pisa sa me tak jaso, sa me shi. Na, wansani sa roko pesani. Je verstaan? Omdat die, ze me tak dati, na, je know as mana, you up, je competição. Como é que ataque? You acting. You abading aqui. O dape temidoro baka. Mas sonte waka sa canção te chito. Was ma kote kento. Ma ye shitaki na konforo kota kasan tok tan jijo. Ibetan. Ma anu wa make you do apisisa nati. I want taki te wansan you must de wansan te wansan michu wan e waka kon michu. In graben direct. In een musu twijfel of taki later mo kontemi no imtek direct. En op de money. Je verstaan? En dat je abigis mij sorry dape. In kentja wan fasifa je doe iets aan. Ja? Nesta keer, mij houden ze niet voor de gek om te zeggen dat een apoeko is die iedere keer kan praten. Ik hoor en zie dat het een bakro is en dan word ik gehaat. Odi. Sisa nesta, moitori. Grantan langa mila yere voor jou. Maar we praten, ja? Bran sisa, dis bere alasto, pisi alasto, boskomo samo piki, en mi ay tayo grantan fu everyone sani. Me jana na tata grani fu adeti de me gititi kon fu kabra provena tata grani fu everyone santi de, en me jong grani slevi nanga de kon fu no de ju aten fu ko acha program akon fu na wisani. Branches dat ik ben iemand anders kunnen via obia mag kunnen via respectie krani sagafazi. Daarom praat ik niet zomaar met anderen van het binnenland over comfort van die Chibiri Sani. True. Amoeilijk. Nasta misap setaki. Mi metu alo sisa nanga bradafu in het binnenland. Abra ala de tori disi en als de jammer taki libisma en libi apisi disi en egodoro anotapu egodoro dag en dag en maar aso libisma de adido imusu kibris levi adido de kompo sabi sale do nanga yo pare charigo kibri aso me bar odi bransisa me baro alana pe odi respecti grana saka fasi tiye bede a program akovona wisano ubetak abra na a fodutori brana na sisa en met jong grand tangi wala mala bransisa odi